Persatuan. Ring ungkur Ida Betara Sampatan Pasek Desa Persatuan. Yang ngaturin Ida Betara Sampatan saking Desa Kijang Kaja. Nomor khusus ring ungkur Ida Betara Sampatan saking Desa Adat Kedung, titiang aturin Ida Betara Sampatan saking Desa Adat Banggalan Tengah, Cut Bangli. Mangda sampun siaga. Ring ungkur Ida Betara Sampatan saking Banggalan Tengah, Cut Bangli, titiang aturin Ida Betara Sampatan saking Desa Adat Sengkatuan. Ring ungkur Ida Betara Sampatan saking Desa Adat Sengkatuan, yang ngaturin Ida Betara Sampatan saking Desa Adat Kijang Kaja.